Lamsoknani bagwi. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Hambai. Joto chwng khadum hajra chwng logi rwlainai. Abono chini swmai tongna nangnai. Tini newspaper o chwng kaisa nukha. Chini bubagrano Rajbari o thang gherao khai hini newspaper o. Phiyaba chini Ramchandra aro Tripura hor chwngnai si. Abo chwng joto Tiprasa tiyar ma tongnai. Tangkhe je leader chini bagwi hopung sabung thuya khai, chaya naya khai, chini bubagra chini bagwi, chwngno permanent solution kana bagwi, chwngno justice na bagwi, chini mukumu hukumu kwmajak, chathai nwngthai, tokthai kokthai, bebak kwmajak phirokna bagwi, bo tini chini bagwi choba khlai tongo. O jagao chwng joto logi rwi chini bubagrano logi rwna simi si. Aboni bagwi chini warriors rok bagwi ang specially duita tangnai rwchapmung nongni bagwi. Chini warriors rok, specially chini youth rokni bagwi. Nasigwi mokol yokya de, nugwi nwng kha yokya de. Nini thwile hao kwlaijak, nugwi nwng kha yokya de. Chwng mokol bai nasigwi mokol yokna nangnai. Khabai uansuk kha yokna nangnai. Bubagrani mukti kwlai phuru chwng joto yachakna nangnai. Tiyar tongna ble? Joto tiyar tongna ble? Tiyar tongna ble? Obono chini bore one last fight choba chwng kwplai khnai bagwi chwng khoroksa khoroksa belai kheno chwng saktharwi chini bubagra logi rwna nangnai. Aswkno situng haino hai norokno jotono hambai. Phungni norok dipor ni simi nasilai tongmani, phiyaba kisa kebengmung tongmani late wngkha, aboni bagwi norokno nakar sano. Haino hai chini bubagrani kok khnaya sa norok kebo ta kutul di. Chini bubagra, chini borok, chini dophani thinang, chini bubagrano chwng joto chwng khabai lamsoknani. Hambai. Bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, Greater Tipraland dakti dakti manthung. Hambai.